Assalamualaikum sana akabak sadonyo yang di perantauan ataupun di kampung halaman Ranah Bundo, Ranah Minang dan di Cinto. Ambo kini ko mencoba untuk menghibur sana sarupunan ambo kecen sabalunyo lagu ko ndak lain ndak bukan hanya sekedar untuk menghibur di sana di Ranah Minang ataupun di perantauan. Mudah-mudahan yo lagu nan ambo ciptakan ko ambo buat surang ko bisa membuat sana senang mendengarkan, senang ketika dalam keadaan sedih atau beribu hati teragak pulang. Jadi ambo coba menghiburkan diri. Oh sana jual lagu-lagu yang ambo ciptakan. Ya sana itulah lagu ambo sana. Lama tahun-tahun hidup di perantauan, tinggal kampung halaman, tinggal ayah sarato bunda. Rindu denah yo nak pulang, rindu hati kesadonyo ayah bunda. Doakan denai pulang, murah rasaku hidup di rantauan. Hati rindu nak ke pulang kampung halaman nan dicinta. Hati rindu nak ke pulang ke kampung nan dicinta. Mande tolonglah doa, doakan denaiku cepat pulang. Terima kasih sana lah menyaksikan video ambo dan ambo buat tadi. Mudah-mudahan sana terhibur dan dukung taruh sana channel ambo ko dan berikan masukan jo like, komen, sarato share yang banyak. Jangan lupa pula sana untuk subscribe yang banyak ya sana ya. Makasih sana. Sampai di siko dan kali wak coba balik bertemu balik jual lagu dan baru ambo buian. Makasih banyak sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.